Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Alhamdulillah Bapak Ibu jamaah pengajian Ahad pagi yang sekarang berada di Masjid Al-Fatah Al-Amin, namanya antik apa? Daleng ya, kok Al-Amin ini artinya apa, Mbak? Karena dekat hutan, Bu, jadi alami. Oh, nggak boleh dekat hutan. Nggih, kalau bingung Al-Fatah Al-Amin, segar nggih. Aslinya nggih, alhamdulillah. Kita bersyukur atas nikmat yang Allah berikan pada kesempatan hari ini, hari yang sejuk, hari yang penuh dengan kenikmatan. Kalau nembe sepindah memang lebet mriki, namun subhanallah biasanya pun namun lewat. Ternyata luar biasa di dalamnya, arsiteknya bagus banget. Mungkin bisa dijadikan religi, wisata religi. Nah, kayak ngoten nggih, Allahumma amin. Monggo kita ucapkan hamdalah sebagai bentuk syukur kita kepada Allah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tak lupa salawat dan salam teruntuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, teladan kita, panutan kita, dan semoga kita bisa senantiasa istiqomah untuk meneladani atau mengikuti contoh-contoh beliau dalam kehidupan sehari-hari. Ngaten nggih Ibu nggih? Cinta Rasul nggih? Monggo selawatan rumin yang biasa nggih. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli. Cinta Rasul kita wujudkan dengan sholawat, kita berbanyak sholawat kepada Bapak Takmir dan Bapak-bapak yang hadir di sini, juga Ibu sekalian. Saya bersyukur sekali bisa diberi kesempatan untuk silaturahmi, dan semoga silaturahmi ini bisa berlanjut nanti baik di dalam keadaan seperti ini ataupun keadaan santai, karena memang silaturahmi itu penting untuk kebahagiaan hidup kita juga. Ngaten nggih Bapak Ibu. Oke, kemarin kados ten murite wae keblasuk di nyuwun. Make basanipun campur nggih, Jawa, Indonesia, Arab, Cina pun mlebet sedaya. Inggrisnya kesupen kula malah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Syukur kepada Allah kita diberi kesempatan untuk masih bernafas, sehingga tugas kita adalah saling menasihati dalam kebenaran dan kesabaran. Bukan berarti kami yang ada di depan atau saya yang ada di depan di sini sudah baik tasih tepe Bu dari yang seharusnya. Masih harus banyak belajar. Mungkin yang pangapunten malah dengan bapak-bapak yang ilmunya pasti lebih banyak, tapi saya agak memberanikan diri berada di sini karena ingin bersilaturahmi bersama. Kemarin di UKI, saya manggilnya di UKI ya Bu, makin lo pun kebacut nih umure. Minta, ya alhamdulillah, kebetulan kemarin juga hari Jumat di Rumah Sakit Gumus pembukaan pengajian saya juga diminta. Jadi semuanya walaupun tadi sebenarnya acaranya mulai jam 5 itu online sama adik-adik, kemudian jam 6 itu di Bantengan, jam 9 sekarang kemudian di Kuiran. Semoga tidak naik lagi.
hidup bertetangga, tema yang kemarin saya sampaikan kepada DUG. Jadi sebenarnya rileks kemauan ibu-ibu ya, tema bertetangga ini kita ambil karena bisa jadi dalam kehidupan sehari-hari ketika bermasyarakat kita masih kurang dalam mengaplikasikan teladan atau contoh dari Rasulullah. Dan terus biasanya pun yang pangapunten cenderung kados kula piyambak ya. Kadang kalau maunya ini kemudian diingatkan apa enggak mau. Pokoknya aku lho iki. Nah, ini sebenarnya kan juga kurang pas. Oleh karena itu perlu untuk mencontoh Rasulullah. Dan di sehari-hari pasti banyak kasus seperti itu. Yang pangapunten tapi nawi jamaah datang iki lah aman-aman kemawon nggih. Aman nggih, mboten wonten sing satru lho nggih. Allahumma amin. Mosok satru. Mboten nggih sak mboten. Jadi Rasulullah itu memberikan contoh banyak hal tentang kehidupan bersama, diantaranya tentang bertetangga. Yang penting berupaya untuk saling menjaga agar kehidupan kita itu tidak ada bengkerengan. Apa nih bengkerengan itu? Mboten ribut. Ketika memang ditemui ada suatu masalah, diselesaikan dengan baik-baik. Misalnya kalau yang diberikan contoh oleh Rasulullah atau adab diantaranya ya, adab bertetangga yang dicontohkan oleh Rasulullah, yaitu yang pertama saling memberi salam. Biasanya pun ngoten mboten Bu? Ngoten. Biasanya, rene. Sempat salam apa mboten nek ngoten niku? Oh, ngeten. Kalau sayure mboten apa-apa nawi pas kesupen, tapi nek mboten kesupen monggo. Sebelum kita bertegur sapa, sadèrèngké men semadosan blonjo kula wau. Yuk, assalamualaikum. Kadosipun saged napa mboten? Nah, lajeng dipun jawab waalaikumsalam. Makanya membuat itu kan doa gitu nggih. Doa nggih Bapak nggih. Salam itu kan doa. Doa agar Allah itu memberikan keselamatan kepada yang didoakan dan kemudian kembali pada yang mendoakan juga. Jadi contoh dari Rasulullah itu seperti itu, ketika bertemu tidak lupa untuk mengucapkan salam. Pun mesem tak ngoten pun remen apa dereng nggih? Nah, nggih nawi kepanggih mesem ngoten pun remen ngoten nggih. Terus bismillah, ketika kita bertemu dengan bersapa, memberikan sapa, minimal ada doa yang mengalir untuk kita dan yang membalas dari salam kita. Saged mencoba nggih? Saestu bismillah ngoten nggih sama. Biasanipun nggih umum kemawon. Umum napa nggih? Sak menika dipun tambah pakai salam ngoten. Salajengipun mekaten tentang bertetangga ini diantaranya yaitu saling membantu. Dados terutama tetangga dekat. Keluarga terdekat kita sebenarnya adalah yang terdekat dengan rumah kita atau kita sebut dengan tetangga. Kata kula piyambak hidup bersama ibu, adik saya jauh datang Sidoarjo. Kalau ada apa-apa, misalnya saya ada apa-apa, apa perlu menunggu adik yang jauh? Mboten nggih, tetangga yang lebih dulu untuk datang membantu. Leresan 2 pekan yang lalu Bude kula ditimbali Allah dan kejadiannya memang tengah malam. Terus Bude itu mboten gerah, hanya saja keras kados masuk angin ngoten menika, lajeng tengah dalu ngoten nyuwun dipun dherekaken rumah sakit. Tapi ketika kita bawa ke rumah sakit sudah kondisinya tidak sadar. Putranipun namung setunggal datang Kerawang. Keleresan hari Jumatnya baru kembali dari Madiun. Kejadiannya Sabtu pagi sekitar jam 12:30. Nah, ketika kita bawa, ternyata kemungkinan besar Bude meninggal dalam perjalanan di rumah sakit dalam pangkuan saya. Jadi kan tapi saya tetap izin sama Mas ya, atau yang putranya tadi, Mas, Ibu Bude gerah, kalau izin, kalau dari akan datang ke rumah sakit. Tapi beliaunya nggak jawab. Ternyata artinya karena kondisi tidur ya Bu ya, jam istirahat kan tengah malam, terus Jumatnya dari Madiun juga mungkin masih capek, terus kemudian tidak dibuka sama sekali, tidak direspon sama sekali, sampai akhirnya jam 6 pagi Mas itu baru buka. Jadi ketika di rumah sakit, saya belum sampai turun dari mobil, yang merawat itu ngecek, Bu mohon maaf ini ibu sudah tidak ada, kaget gitu. Tapi ya
saya tetap minta untuk diurus rumah sakit, SOP dan seterusnya, sehingga kita yakin ya namanya juga manusia, saya orang umum, orang tidak paham kesehatan, buatan yakin, ya tidak percaya juga, tadi nggak apa-apa kok. Nah seperti itu. Ini salah satu contoh yang bisa membantu ya yang terdekat. Pramila menika monggo ketika memang ada tetangga yang perlu bantuan, kata sipun, iki ra sempat nyapu toh. Nah, coba tidak Bu. Nyapu kok mboten sempat ya. misalipun ngoten. Utawi kadang menawi bubuh utawi slametan ngoten nika toh, mbok menawi mboten saged rawuh, tak gawakne alhamdulillah. Blonjo mbok menawi nggih ngoten kadosipun kok piyambakan dateng dalem lajeng mboten medal, mboten miyos, mboten medal badhe blonjo, mboten menawi sakit gerah dipun persani gitu. Nek ra iso masak tak masakne yo, nah ngoten alhamdulillah. Jadi intinya bisa saling membantu. Dateng mriki sampun asring to nggih? Biasa ngoten nggih. Uncal-uncalan sayur napa? Uncal-uncalan sayur napa uncal-uncalan luntang astagfirullahaladzim. Boten naritang salah datang lagi boten wonten ingkang kagungan ampilan sedaya tercukupi, Allahumma amin. Menawi wonten ingkang kagungan ampilan mugi-mugi dipun lunasi. Amin. Dimudahkan oleh Allah untuk membayar hutang. Allahumma amin. Nggih. Termasuk datang mriki kok wonten napa UMKM Budi Mulya nggih. Insyaallah salah satu usaha untuk saling menguatkan hidup membantu sesama tetangga. Kalau mau kata sih pun ngoten. Semuanya ya. Derek UMKM semua. Ada yang jualan, ada yang beli. Ini jemaahnya ada yang titip, ada yang oh iya, berarti saling ada simbiosis mutualisme. Wonten ingkang sate ya, wonten ingkang tumbas. Wonten simbah menawi simbiosis terus mboten. Saling menguntungkan Mbak, saling menyenangkan atau menguntungkan. Oke. Salajengipun tentu menawi bertetangga wonten masalah mestinipun nggih. Nggih menawi tasih sugeng mestinipun mboten namung bahagia mawon. Terkadang wonten gangguan. Nah, salah satu yang dicontohkan oleh Rasulullah SAW ketika kita mendapatkan gangguan yaitu kita berupaya untuk sabar dan mencari solusi sebaik-baiknya. Jadi gampang loh bertetangga itu. Misalnya gini tuh, biasanya masalah pitik-pitikan. Lah kelarasan kagungan ayamipun mlebet dateng kagunganipun Bu Siti ngoten namanya, ayamipun Bu Siti kok pinarak dateng dalamipun Bu Munah. Ya pinarak niki terus biasanya pun terus Bu. Ayamipun Bu Siti wae dinapak nih. Oh digorak. Kayak gorake kagem napa niku? Dibeleh malah milih bapak-bapak. Asring nggih ngoten niku nggih. Asring biasa ayame nggih kuwatah wae. Kuwatah. Lah menika nggih sabar. Prayoginipun ingkang kagungan ayam kala wau, nggih ayamipun dipun kandang nggih, terus paling enggak dipun kamarne lho, kamarne dijagi kesanipun mboten ngantos mengganggu tetangga. Istilahipun ngoten menika. Sak sanesipun ayam wonten sanesipun napa lembunipun keluyuran apa mboten? Lembu keluyuran nggih wangel ya. Lajeng menapa malih? Oh kucing mentok nggih wonten. Napa niku, Pak? Oh gugut. Oh, tasih wonten to dateng mriki. Oh ngaten, nggih nawi dateng wilayah kula pun mboten wonten alhamdulillah. Menawi sampai tentang guguk wah niki radi lumayan nggih. Menawi ayam utawi kalau lembu dan sebagainya untuk hubungan dengan halal haramnya masih aman, tetapi menawi guguk menawi guguk menika kadang super ngatos amargi untuk berkaitan dengan haram atau najis itu berat. Nggih. Oh tasik kathah to ingkang kagungan. Oh, ndak kagem napa lho? Lho. Kagem napa lho? Kagem
Oh ternak. Oh ternak. Nggih, tapi mangke nah masalahipun kula nawiten ngadap niku mboten wonten sing kagungan sampun jarang nggih. Karena memang dari sisi halal haram atau mungkin najis dan tidak najisnya itu bahaya. Mendingan ayam ingkang kathah nek mboten nggih kuda jerapah mawon. Kan antik nami jerapah. Dados nggih nyuwun pangapunten Mbok Nawi saged titip ugi menawi kagungan menika ingkang gugu kula wau prayoginipun dipun napa nggih menawi saged sih mboten sak kagungan yen pangapunten amargi untuk menjaga biar kita tetap tidak berhubungan dengan najis berat. Termasuk najis berat Ibu menawi wonten air liur yang kena kita dan seterusnya. Nawi pitik niku ngeces kan mboten masalah nggih. Perso ngeces maksud kula. Perso ngeces. Netes. Nggih. Niku tasih aman, tapi menawi guguk, waduh, niki harus napa niku bersucinya monggo nggih istilahnya kelas berat begitu nggih. Mugi-mugi menawi memang mungkin tertarik diternakkan, mbok menawi saged milih ternak ingkang halal kemawon ngoten. Meskipun reginipun langkung awis nggih. Dipun bandingaken kalih lembu. Kalau ayam ya tepi. Kok bandinganipun kalih ayam gitu. Kalih bento langkung awis. Oh, nggih. Maksudnya ngeten yen pangapunten memang butuh pengorbanan untuk melepas kesayangan. Wah, gitu. Nggih lho, wong guguk yang disayang banget kok dilepas. Memang butuh pengorbanan ketika kita sayang sekali. Yang kita perlukan adalah mengingat agar kita hidupnya aman, tidak terkena najis yang berat. Bisa kita sampaikan mending halalnya lah yang kita cari daripada kita haramnya. Menawi kacakipun namung sekedhik nggih mendingan mendo kemawon ingkang dipun ternak ngoten nggih. Kula mboten nginten lho, mila tok tasih wonten to. Tasih ya Pak nggih. Tidak, lho mboten wonten mboten ketika lho. Ndelik ten pundi? Ndelik ten kandang nggih. Lha nggih kok mboten ketinggal kata sih Pak. Nggih. Mugi-mugi mangke saged dipun atur kemawon amargi hidup bertetangga nggih, Pak. Lah niku guguke niku mangke guguke asring jalan-jalan mboten? Lho, lah kula asring. Tapi kula pengen nyobi lho. Kuwaten ngoten lho, Bu. Daerah pundi? Mriko. Daerah mriko. Oh, mriki mboten wonten. Lah kok benten? Mbak ikan kompak wonten lho. Mriki mboten wonten. Mrika wonten. Kadang malan. Oh. Rencang dateng Wono. Oh, ala niku daerah Wono. Nggih. Nggih, mboten sak kata-kata menawi kagungan nggih, menawi saged nggih malah ingkang niku mawon aman-aman mawon. Nggih. Amargi memang kalau berhubungan dengan najis itu lumayan berat. Oke, salajengipun selain itu, nah niki nyuwun pangapunten menawi bapak-bapak kadosipun aman, menawi ibu-ibu menawi kepanggih dateng pos ronda natos menawi pertemuan ibu-ibu niku lho blonjo niku dateng pundi pos kampling apa pos Yandu? Tenbuk. Oh nggih, oh tenbuk. Tenbuk niku sampai pinten menit? Setengah jam? Setunggal jam? Oh, nawi jamaahipun kata wekdalipun panjang. Mboten masak lah. Nawi lingkungan kula wonten niku perempatan alit, di situ ada tukang sayur, otomatis kedudukan mereka wonten pos kampling. Wonten 3 shift. Yang pertama shift para pekerja. Dados nawi blonjo niku antawis setengah gangsal, mangke jam gangsal pun bibar. Shift yang kedua adalah para ibu-ibu tengah muda yang tidak, maksudnya separuh bayi yang tidak bekerja. Nah, biasanya pun yang jam 7 niku para mbah-mbah dede terus ton pos kampling niku wonten srengenge ngoten dede terus bakule niku gantosan. Shift 1 ya bakule shift 1, nggih shift 2 bis 2. Shift 3 niku bakule kang niku lho, tiwul, gatot ngoten niku. Wah, niku lak mbah-mbah lak remen niku. Niku nggih shiftnya sampai seperti itu.
Tapi ingkang bahaya itu menawi kepanggihipun dangu lajeng ingkang dipun ngendikaaken yang bahaya. Yang bahaya. Bahasane napa niku? Bahasa kerennya gosip, bahasa halusnya rasan-rasan. Bahasa sanesipun apa nggih? Nggih seputar itu. Menawi saged membahasakan atau membicarakan yang memang dibutuhkan dalam kehidupan sehari-hari. Aman ya, aman. Menawi wonten ingkang curhat nggih mboten napa-napa. Wonten ingkang natos curhat terus, "Ya aja curhat." Tak mboten penting ya. Mosok nggih tega. Aku arep curhat yo, ben aja curhat. Berarti biasa curhat apa mboten? Berarti biasa curhat ya mboten. Maksudipun menawi wonten ingkang ngersakaken badhe nyuwun pitulungan untuk mencari solusi suatu masalah, monggo dipun bantu. Tetapi nek yuyu anu kan yuyu sing anu aduh motore anyar ya. Tapi brene apa pitik anyar. Oh ya alhamdulillah pitik anyar. Tidak sampai membawa kemana-mana menawi saged ngatos mekaten. Nggih bahaya menawi memang berkumpul prayoginipun ampun dangu-dangu. Lah niatipun sekolah napa masak. Nawi sekolah kan dangu nggih. Putra-putri nawi sekolah mulai jam 7 sampai dhuwur. Nah, tapi nggih wonten ibu-ibu, tapi mboten daerah mriki ya, daerah tebing niku. Jam 8 mangke sampun kepanggih, absen, hadir teng pos kampling, buyaranipun jam 11. Anakku arep mulai urung masak nembe kemutan. Nggih wonten wong asik niku wong mboten sadar tumbang ngobrol, absene jam 7. Jam 11 urung masak. Natas ngoten napa mboten? Kok natas toh? Waktu itu iki mboten wonten. Natas. Saking gayane nggih. Nggih, saking gayane, saking bersahabatnya, tetapi nggih kalau mau ingkang dipun diskusikan, ngoten nggih, ingkang dipun bahas menawi saged ingkang aman-aman kemawon. Lajeng boten bahas masalah ingkang boten penting. Maka Rasulullah mengingatkan utamakan untuk menyelesaikan masalah-masalah besar. Yang masalah kecil boten berarti tidak perlu diselesaikan, tapi ya kalau masalah kecil kan penyelesaiannya nggak perlu lama. Segera selesai sambut. Tapi kalau masalah besar biasanya butuh banyak orang, butuh trik, butuh strategi pun ngoten mawon. Watah cara-cara yang harus diselesaikan atau masalah yang diselesaikan. Nah, salajengipun bab menika saling meminta maaf. Asring nggih, nawi ten ruang guru datang lingkungan kula niku wonten bapak-bapak yang membiasakan ngaten, sepurane yu. Akhirnya ditirukan banyak orang. Artinya ketika memang mungkin salah tangkap ngobrol, miskomunikasinya itu Bu Beva nggih. Maksudipun niku menuju ke A, tapi nangkepipun menuju ke C. Akhirnya kan ada salah tangkap. Misalnya pun aku njaluk tomat, nah sing dipun suwuni tomat mikiri wortel, mikiripun wortel, kan mboten sambung. Aku kira duwe wortel lah, kan mboten sambung nyuwune tomat. Nah akhirnya minta maaf ketika kita salah ucap. Ngoten menika. Asli nggih insyaallah nggih. Yang dibanggakan oleh Rasulullah itu adalah mereka-mereka yang suka mengucapkan atau senang mengucapkan satu terima kasih, yang kedua minta maaf walaupun dia tidak melakukan kesalahan, tapi kalau dia minta maaf itu Rasulullah remen sangat itu bahagia sekali. Ini kok bagas sampai jam berapa Mas? Makanya kan nonton makan-makan teman-teman kan mungkin naik kalau bagas kalau nggak tidak makan-makan. Salajengipun tentang menjenguk tetangga yang sakit. Nah niki nggih menawi Rasulullah rumiyin malah luar biasa. Nah tos mira mbok menawi nggih wonten orang Badui yang tidak suka dengan Rasulullah kemudian mengganggu Rasulullah. Tapi yang dilakukan oleh Rasulullah adalah tidak membalas diganggu, tetapi memberikan kebaikan kepada dia yang mengganggu. Nawi kita kiat mboten nggih Bu. Misalnya pun diganggu mawon nggih, disili duwe randang bayar-bayar. Misalnya terus akhirnya pun datang manah niku terus remen apa ya rada nggih rada nggih. Ternyata nggih rada nggih, Mbok menawi gerundel napa dados nggih wajar. Contoh Rasulullah itu seperti itu.
Nah, makanya berusaha kemawon. Memang tantangannya di situ. Menawi memang dipun suni atau untuk apa badhe diambil, terus kita sendiri masih butuh napa-napa. Yuk, ya sepurane ya, yuk nyetang ngapunten ya, yuk ya. Aku ya sik butuh, misalipun ngoten nggih. Nah, ingkang ngampil monggo mengingat kedah dipun sawur. Amargi mangke tetep dipun suwun pertanggungjawabanipun kalih Allah. Nah, daripada ditagih Allah, ya sekarang masih di dunia diselesaikan, Jadi itu. Kemudian tadi ketika ada yang sakit, ya kita untuk bersegera. Leresan kalau ada teman guru dalemipun niku randu alas, lajeng nggih kanca kali diuki nggih. Ngasonipun datang menjayan, tebih napa mboten nggih? Randu alas menjayan. Tebih nggih. Ternyata beliau juga luar biasa, sosialnya tinggi. Lajeng gerahipun datang ke rumah sakit paru-paru, dungus. Lajeng kula menginformasikan datang kanca-kanca, ini saudara kita sedang sakit dan sebagainya. Wonten kanca kan, loh, nek jenenge lara, ayo ndangi-ndangi, aja suwi-suwi. Pokoke nek ndangi-ndangi wis piye carane, waktune disempat-sempatne, gak sanggo apa-apa, gak apa-apa, sing penting ndangi-ndangi mendang mendoakan. Nah, akhiripun leres kanca-kanca ada 3 atau 4 orang saking ngandhap niku tidak datang dungus mendoakan beliau di hari Senin. Masuknya Sabtu, Senin sudah tidak. Nah, kalau keleresan hari Rabu, dan ternyata Allah berkehendak memanggil beliau juga di hari Sabtu, dengan lumayan orangnya sosial banget ibu. Misalnya pun datang PNI, ngurusi sekolahan, banyak sekali yang suka pada beliau, luar biasa. Jadi ketika memang ada yang sedang sakit, segera untuk dijenguk dan kita mendoakan. Nah, saat ini kan rame kadosipun wonten grup WA nggih. Ibu-ibu nggih wonten grup WA RT 1 2 3 wonten. Nah, menawi wonten ingkang gerah, di-share, dikabari, terus lajeng tidak jenguk napa-napa, yuk ndang mari yuk ngoten. Namung nyerah datang WA utawi sempat tindak utawi napa menjenguk besok. Oh, sempat nggih, alhamdulillah. Berarti mboten besukipun mboten lewat WA ngoten maksud kula. Menawi tebih mboten napa-napa tapi nawi celak nggih alhamdulillah. Menawi kuiran insyaallah nggih langsung tindak lah. Besok nggih mendoakan dan seterusnya. Nggih leres menawi sampun kados mekaten. Tapi mugi-mugi mboten wonten ingkang gerah. Sedaya sehat. Sedaya bahagia. Allah cekapi menapa mawon ingkang dipun perlukan atau dipun kersakaken Bapak Ibu sedaya. Allahumma amin. Tasih kira, yang agak penting niki, kok penting kabeh? Mboten iri. Misalipun ngaten di seberang sana di seberang sana, 2 tetangga, namanya Bu Siti sama Bu Muna Yang Bu Sitinya beli mobil. Bu Munanya, nah kok tuku mobil ya? Terus aku tak tuku truk. Karena nggak ingin kalau tetangganya itu senang, terus aku tak tuku truk. Terus Bu Siti ini tembas malih bis. Kita tembas nopo Bu? Pesawat ke kandangnya sak pinten. Tergandeng. Lah nek ngaten terus memang kita dangu-dangu setruk napa mboten nggih? Lah waktu mbak speed mawon kaboten nek malah ngalih tembas setruk malahan. Nah niki prayoginipun ampun ngatos wonten ingkang ngaten menika, ngaten menawi wonten sederek utawi tangki kok tumbas sepeda anyar, alhamdulillah nderek bersyukur, dangu-dangu tak silih oleh orang nggih mboten napa-napa kan ngoten. Amargi badhe tumbas dereng sagedipun ngambil nggih mboten napa-napa, tapi kan saling mengizinkan, ndak apa-apa daripada niku wau tumbas sepeda mboten trimo tumbas becak. Ya becak lumayan ngangkutnya 3-4 lumayan. Mboten pareng iri, amargi penyakit iri menika sangat menyusahkan kehidupan kita sendiri dan Allah sangat benci. Ngoten nggih. Pun sawontenipun Allah niku sampun pirsa kita butuhnya apa, nggih. Misalipun nggih menawi kami yang PNS niki gaji wonten. Tapi menawi boten trimo kirang nggih tetep mawon, enggak bakalan sehat malahan. Tapi menawi kluting tanggal setunggal kluting ngoten nggih masuk. Alhamdulillah.
Cobi dipun bayangkan misalnya gajinya 4 juta katakan gitu ya. Ingkang kuliah niku 3. Kita cekap napa mboten? Secara logika enggak cukup lah kangge kos-kosan paling mboten 750 sak menika per bulan. Kan nggih awis. Tapi amati alhamdulillah semoga Allah mencukupkan, akhirnya Allah cukupkan juga ngoten nggih. Terus insya Allah menawi paringipun Allah menopang kemawon kita kok bersyukur dan kita terima, insya Allah akan membuat kita bahagia. Tapi bukan berarti wes aku terima sakmene tapi malas untuk bekerja mboten pareng. Menawi wonten kesempatan masih nambah jualan misalnya atau kerja apa dan sebagainya, sakniki online nggih saged nggih ingkang adik-adik menawi kang timur-timur monggo lewat online niku nggih monggo. Yang penting tidak ada grundel saking paringipun Allah. Maka Allah malah mboten maringi kathah utawi mboten maringi barokah. Yang penting barokah menika ngoten nggih. Oke, salajengipun tidak memelihara hak ya pangapunten. Yang terakhir nggih insyaallah memelihara hak tetangga. Napa nggih hakipun nggih? Hidup tenang. Lah niki wau menawi wonten guguk yen pangapunten tenang napa mboten? Nggih bismillah mugi-mugi wonten solusi nggih, solusi paling mboten bertahap menawi bertahap nek langsung. Tapi kula kuwaget saestu lho Pak. Tapi memang wonten wono nggih, wono itu nggih daerah sana. Lucu sing mriki mboten biasanipun sami nggih. Hidup bertetangga, memelihara hak tetangga diantaranya saling membuat nyaman hidupnya. Dados menawi wonten ingkang perlu dipun bantu nggih dipun bantu, menawi wonten ingkang napa niku diselesaikan masalahnya. Yang penting hidupnya tenang, tidak saling mengganggu. Mbok menawi menika rumiyin ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi dalam kehidupan kita sehari-hari kita termasuk tetangga yang membahagiakan tetangga yang lainnya. Kita termasuk hamba-hamba Allah yang saling bermanfaat, tidak saling menyusahkan, saling membahagiakan dan saling membantu. Allahumma amin. Mbok menawi wonten ingkang badhe ada diskusi ya. Menawi mangke wonten ingkang nyuwun pirsa lajeng kula dereng saged jawab nyuwun pangapunten mangke kula kintun lewat WA. Laporan tugasnya disampaikan kepada kepala sekolah. Dan pangapunten menawi wonten tepatipun alhamdulillah rabbika fala takunanna minal mumtarin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.